TV zoh phah in nupa te pahnih cu an to. A nupi cun, "Kei cu ka meng thei nawn lo, ka va it thlang ding," tiin a pasal cu a sim. Cutin coka lamah a feh ih thaizing thawhhlam hrang a va timlam ta. Kheng pawl a kholh, a thaisun hrang ei in tuah ih a ṭul dingmi hanghna le sa pawl khal freezer ihsin a suah ta. Cun thil an cem le cem lo a check phah. Cini bawm cu a thun khat sal. Kheng le haite pawl cu cabuai parah a ret. Thaizing hrang coffee in ding a tuah cia. Thuamhnaw a rawt ih a dormi angki kilh khal a tuah ṭha. Cabuai par ih a hnok zetmi lehnak thilri pawl cu a rem ṭha ih a phone khal a charging ta. Phone number cazin bu khal a umnak hmunah a ret ta. Hnawm bawm a lawngter ih towel pawl khal a zar. A haham ih a taksa a cangter. Cutin ihkhun lam a pan. Cabuai a thlen cun a cawl. A saya hnenah cakuat a ngan ta. A rualpi ih suahcam hrang cakuat a ngan ih thaisun lei dingmi cazin a ngan ta. A zaten a bek ah a than. Cutin a hmai a phiah. A hmai hnih a hnih ta. A ha a rawt. A pasal cun hitin a hun auh, "Na it zo ah si ka neih?" Anih cun, "Aw, tu ka it zik," tiin a sawn. Cutin an uite in ding tidai a thun ta. Sangka pawl cu a kalh ta thluh. A fale pawl a va zoh ta ih an meisa a phitsak. Anmai room ah a lut ih alarm a kam ta ih thaizing hrang a thuamhnaw a ret cia. Thla a cam ta ih a tumtami pawl a ruat sal. A pasal cun TV a phit, "Ka ra it thlang ding," tiin a sim ih a it cih. Na rak cik ko maw? Himi ruangah nunau pawl hi an cungcuang hleice ih an cungcuang ringring ding.